Não, nsa dexa nhos ba ta lansa nhos bomba tudu kel ki nhos tene. Ô ki kumesadu faze show, N ta lansa bomba atómika go, Terceira Guerra Mundial. MC Seba, N sa grava un funk, N sa grava un funk, N sa grava múzika, un funk, un kizomba, N sa grava un kizomba, Bebê volta pa mim, N sa ben grava un kizomba, Bebê volta pa mim, N sa ben ratxa un funk, N tene 3 múzika. 3 múzika pa ben kaba ku mundu. Txuba! Ka ta faze num funaná? Ah? Abo ka ta faze num funaná? Ma funaná é pa nhos di fora ki ta kumeba burro, kes kuza lá. Mi ka di fora, mi ka ta kaba di funaná. Funaná é nhos di fora ki perde virgindade ku burro, ku kabalo, ku besta. Ami não, ami é kizomba, ami é geração de Kino Cabral. Mi ku nha véia di ke jetu mansu Dja N da nha bon pó ya mi fika li nsin di ke jetu Kel li di mi Dja N ben ti N txiga pera N ti N txiga Nhos omo kes ku mi li Kusa ki fasi Kel li di mi Ka meste nen bu kamizinha Nhos omo kes ta kes ta sabi li Mi ku nha véia di ke jetu. Di ke jetu? Mi ku nha véia di ke jetu mansu? Daniel, djo li. Nen kamizinha N ka ta pui. No do, dja N ta nha bon poi amen sakedu ni amen no fika li. Djo li. Yo ta kore, yo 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 kusa yo. Yo mo ki e fika li yo. Yo ta oia kusa moli. Kile di meu. Ka meti bu kamizinha pa kore pa kore riku di panha duensa. Trankilu.